Sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lha iku ana buta salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman be Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lah salat ku rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya udah lali padahal ngaji mulai cilik. Kalau pura-pura dibantah kiai seperti legus ngomong kadung Islam kok ora salat. Iman itu rukun iman. Nak salat itu rukun. Jangan nerangno. Paham ya atas iman iku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama nopo? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam. Tapi mungkin nak nomor 2 salat iku fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyu hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe sekelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasiyu apa pira-pira kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas iku kal qamar iku dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafzau padha kaget sapa annasu manusa wa hum halaita taifatum minan nas la yafzauna ora padha kaget sapa taifah. Wa yakhafulan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halaita taifah tiang-tiang saya iku la yakhafun. Ora padha kuwatir. Wa hum taifatun sing ngaten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sing boten nate wedi, boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah. Man iku sinten haula ite mengkon-mengkon kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi, hum utawi haula iku al mutahabuna. Iku wong sing saling seneng kabeh, saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Warahu lang diwanteng hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar podium niku minuren saking nur. Alaiha kang kuwi ngatasé manabir kaum te kaum libasung kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jeng ben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi ifati panjenengan ing wong akeh lan kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum ta kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillah ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah, wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, nggih saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Dados niki kula namung maos niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan buta mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten acara nggih terus nggih ora kok terus sampai mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan iki fillah jeng ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu gini ku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah.
Pun ajenengan ngandel kula. Kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal. Sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale timbang dhuwit tak kena Gus Bak wis sugih tak kena bojoku wae sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Dhuwit tak kena Gus Bak iman, tak kena bojo iman, tak kena anak iman, tak kena mbah iman. Itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kalau aturaken, kalau akhir-akhir ini sering nopo guys, sering ngipi, sering pancen susah. Kulo nganti sakniki susah kulo teng donya ku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kulo niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini nggih. Misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang nganterkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa. Tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi. Itu kan lucu. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan. Yang dikorupsi di Indonesia saja apa? Triliun. Artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakan apa? Ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih mbek kondom kathah pundi. Yang bisa nandingi itu hanya apa? Haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame apa Ka'bah. Sama padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu tidak hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Enggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja tidak bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji, karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim apa? Haji. Itu kan banyak yang pesawat dari Prancis, Inggris terus dilapi Garuda, dipiloti Prancis berangkat, tapi tetap supirnya saking putih Prancis. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyamal lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyamal linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktor hidup itu karena musim haji dan apa? Umrah. Itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh menapa fillah. Fillah iku pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kali itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbah maudhu apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asy'adili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi saka guru ilmune Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama kanca-kanca sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Wa huwa Allah wa allazi dzat
yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusia iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia iso urip nak uteke gak remek, gak dikelindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat. Karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ya namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu udah ada jantungnya, ada paru-parunya, ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah. Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung. Terus percayanya kenemen rendah. Suwe-suwe wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku wis iku musibah. Napa iku napa musibah. Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya iman-iman sing faktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu ya wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Nah itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak berarti anak nopo zina. Terus cari pangeran anggota wong Yahudi jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang. Inna masalah Isa inta wahi kama salin nopo Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak tambah ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Dadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya apa? Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah. Kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturakan terus kalau mungkin hanya sekali niki mukadimai kitab ini
Sudah saya cek hadisnya, ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya, Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kalau kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut, maksudnya buatan moco acak, buatan urut. Nah sampai kan ya ora urut, ya ora hatam. Jadi artinya mau moco ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan, ngaji hatam tapi buatan apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450, beliau lahir kapundhut 505. Ora ono sing nyarai, 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai, tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtado napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kula nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah. Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Sayyid Zabidi nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini, engko misalnya sing wong nakal jenenge Solikati, sebagai pasti gitu. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh, ya ora janggal nek wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok apa sholat, kita kok masjidnya rawani, wes meragukan orang era jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora salat lah asal Islam, kita kok masjid ora sungkan wong ndekne Islam. Itu zaman Sidina Umar ngendikan, apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah? Jawab Umar dapat, karena memperbanyak kuantitas. Lah iku ya al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal tuh saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi iku sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos. Lah kowe Jumatan nggih mboten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bela yang apa? Jumatan. Kau dua iman, dua apa? Dua iman. Lah masalah Islam sing kuwereng-kereng ngoten niku terus saleh kok sampean nggih mboten. Nggih seru-serunan ngoten mawon, tapi nggih penting. Lane ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat ku dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya dekne duwe ketakwaan yiku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling yiku maksiat ngono ae, tapi tetap dekne membunuh orang mlakune teori non napa Islam. Lagi sama saya hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh nek Allah ngitung per miskolan apa? Cara saya hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan nggak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu patung Yesus ora payu, gereja ora payu. Mergo Islam kabeh. Artinya sebab nggak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Berarti tidak bedai. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan.
Mbok sekali-kali ngregani wong sing ra saleh ya kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ra siap aku ngelemong ra saleh. Olehmu sombong lho, padha ra saleh wae kok ono ngelem ra saleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap. Memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap ono wong Islam berarti ngurangi populasi napa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak, senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran nek liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi yo mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah, sing diarani Islam lha iku ana buta salat barang. Lah saiki wong ku bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing diarani iman kuwi pokoke nyekiyakini nek ana Allah. Lah sing diarani Islam. Lah salat rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo pura-pura dibantah kiai seputi lho Gus, mung kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman. Nak salat iku rukun. Angel nerangno kowe. Paham atas iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam. Tapi mungkin nak nomor 2 salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ana salat to. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Nah, sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Mungkin misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Sesuai sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman ilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak salat, soal mereka ndak bener ya kita bina, tapi aja mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane iki dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong. Mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiyang napa? Tiyang napa? Islam.